Tuzaan lei caan i Pathian bia a thar in ruahṭi awk i ka hun i thimmi Baibal caang hmun hnih ah ka rel lai. A pakhatnak hi Isaiah dal 50 le dal thum caang hranak, Isaiah dal 50 le dal thum caang hranak. Temhnak a in cu ka rak duhmi a si ko. Thihnak cu ngaihthiamnak a umtertu raithawinak a si. Thihnak cu ngaihthiamnak umtertu raithawinak a si. Cun a dang pakhat hi Hebru cakuat dal kua cang 20 le cang hnih, Hebru dal kua cang 20 le cang hnih. Nawlbia ning ahcun zei paohpaoh hi thisen in thenh a si i sualnak hi thisen lonh lawnglawng in ngaihthiam a si. Sualnak hi thisen lonh lawnglawng in ngaihthiam a si. Cathiang kan relmi kan dihlak ca thar in Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen. Vailamtahnak kong he pehtlai in Khrih dawtnak he pehtlai in thil tampi chim awk a um lengluang komi chungah tuzan lei caan i lunglawmhnak le upatnak he Bawi Jesuh Khrih kan ca i thihnak ruak kan humhnak ah hin a tam lengluangmi chungah thil pakhat te kan hun i nunpi awk ve le kan nunnak ah i hmanpi ve awkah Jesuh Khrih thihnak ruang i ngaihthiamnak kan sinak, ngaihthiamnak hmual kong hi ruatṭi in thazaang lakṭi dingah kan i tim hna lai, thla zong kan camṭi hna lai ti kha hmasa bik ah ka hun chim duhmi a si. Khrih thisen a luannak chungah kan sualnak he kan sualnak puan vialte kan i ken ve lai i kan i kholhṭi hna lai. Khrih caah nun a biapitnak kong tehte kan khangṭi fawn hna lai. Khrih vailamtah tung kehram ah kan i tong cio hna lai. Ton ding zong i tim hna usih. Atu ah hin na sining ka sining vialte kha hun chia ta hna usih la vailam kehram i tong dih hna lai. Vailam kehram ah kan sining vialte ṭhum in kan sualnak kan phuan cio dih hna lai. Kan thilrit vialte, kan lunglennak, kan cihainak vialte kan rak i put cio hna lai i kan i tong hna lai. Nihin kan boruak sining ah hi Good Friday a hmang kho lo kan unau zumtu tampi an um. Thlacamtu zong nih a cam cang. Rai le kuan lakah thinphang lileng in an um hna. Micheu nih hri le hreng an ton i a cheu nih ral an hrialnak ruangah le a cheu nih ei awk nei loin cuticun vakvai in ral hrial in kan um hna i hliamma a tuarmi hna nih cu hliamma an tuar ruangah an i thlop cuahmah lio hna i vawlei nih a pekmi harnak phunkip nih a zelh lio caan kha a si i a poi le a poi taktak khi si. Nan theih bantukin kan hnulei zarh ah zeidah kan ton? Thil hna an su cuahmah ko, ai thing hna an phu cuahmah ve ko, anmah khuate an um ve ko mi kha fak tuk in kah hna kan ton tikah minung pariat pakua nunnak a liam. Khua ning in atu an um ngam lo. Cun atu hi ai thlop cuahmah mi an um rih. Nizan ti nih tarin nan ngaih ve le nan rel si ahcun nan theih ko. Tlangzar ah inn dah kang cang, ramthlo ah inn dah kang cang. Atu ah zei can dah kan tuar rih la hohmanh nih kan hngalh khawh lomi dirhmun ah kan um lio caan a si. Nangmah le keimah bantukin biakinn thiang ah ṭhu kho loin fingtlang kip ah ai thup i cuti te cun atu bantuk a langpar tein ruak a hummi an um ve. Asinain khatlei kam ah kan ruahchannak a dongh lomi cu kan ralpa Satan nih kan thinlung chungah ai phun ciomi vailamtung kha a phawi khawh lomi hi Pathian thangṭhat lawk ṭha lomi si. Khuazei ka hmun in phaknak zongah an thinlung cio te kha vailamtung kha rak a phun ve i ni thaizing ah Uchan he Agape clinic zongah kan kal ve i thla kan va cam ve i mizaw pawl kan sibawi te kan siamah te zong hnemhnak kan va pek cuahmah ve mi hna cu Ha hika hmun te nan um zongah nan zawt bu tein nan thinlung chung ai phunmi vailam tung cu zeihmanh in hngilh hlah seh mu. Bawipa nih damnak rak in pe ko hna seh mu ti te kha thla kan va campiak hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih vailamtahnak a tuarnak vailamtung kong hi tlawmpal te a caan si caah kan theih ngai ko cangmi si ko nain tawi tein van chim ta ka duh. Dantatnak vialte lakah a fak bikmi dantatnak siseh tiah Rom nih an tuahmi Rom cozah Rom ralkap nih an tuahmi a si i a mak ngaimi cu anmah Rom miphun a simi nih zeitik hmanh ah vailamtahnak in dan an i tat bal lo. Zeitluk i a sual zongah Roman citizen timi Rome citizen a si ahcun vailamtahnak kha tuar phung a si lo. Miphun dang ca lawngah an tuahmi a si. Thleidannak zeitluk in dah um cia mu? A fah tuk ning, a tuar tuk ning. Kan Bawipa Jesuh Khrih a no lio i Nazareth khua i a rak um lio ah khan a pa rian rak bawm i lehtama rian rak ṭuan lio ah khan kha Galilee peng hrawng minung kha cu dothlennak hi uar ngai ve hna kaw an rak cawlcang deuh ve i Ben Jesus an timi pa nih a rak ṭhithruai hna i khuaruahhar thil hna rak tuah khawh ve minung 500 hna rawl a dangh khawh colh hna ti bantuk thil khuaruahhar tete hna tuah e hi pa ciammam hi Messiah a si kan zulh awk si ve an ti. Cu pa nih cun Rom ralkap a dohpi hna. An namtong he an hreitlung he an fei an nam an neih khawh tawk tein he an ṭhuat ve na pali nga cun hei thah ve ko hna. Asinain hi bantuk hi tuah ti hna hlah seh tiah Rom ralkap cu ningcang tein ralkap training a lami an si caah an tlaih khawh hna, an ṭhuat ciammam hna, an tei ciammam hna i zeidah an rak tuah kha tuanbia William Barclay nih ca a kan ṭialpiakmi ah hrilhfiah chungah a kan ṭialpiakmi zeitin dah kan chim? Ni nikhat bak ah hin vailam an tahmi hna a thong leng an tah hna an ti. Lamtlarpi lamthluanpi ah khin minung a thong leng vailam an tah hna. Hun ruat hmanh u. Hakha thar khin khi Kankaw lam tiang khin minung a thong khi tah ve hna selaw a kalmi vialte nih zoh ve u selaw zeitluk in dah khuaci kan muih hnga. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a mit in a rak hmuh vemi si, amah nih a rak hngalh vemi si. Cu vailamtahnak i a thih te lai zong kha ai hngalh ciami si fawn. Vailamtahnak an ṭih khunnak hi zeidang ruang a si lo. Thih har tuk ti si. A zarh hna in an thi lo. An molh fawn i thi kho ṭung loin an kio an ai i langta nih an duhnak poah a hun ei fawn hna i an mit a khoih chel, an thluak a khoih chel ti bantuk kha si i thi kho lo an um. Mi vialte nih ṭih hna seh, kan doh ngam ti hna hlah seh tiah an rak tuah. An vailam tung zong hi a herh ahcun anmah tein putter hna. Bawi Jesuh Khrih nih a rak putmi vailam tung kha zeitluk in a rih ti ahcun pawng 250 rit ti seh. Atu keimah hi za le pawng 70 ka si. Kawi phun nih hin a ka a ka purh khawh cun mak la ka zum nai sai lo. Van i tlarter nik hmanh nih 170 cu 250 tling nai sai rih lo. Hi hnu pawng 80 ai chap hau rih mu. Ka hin kan ṭhutnak ah hin pawng 250 tlingmi cu Laimi cu kan um lai lo i a fawi lo. Cucu Bawi Jesuh Khrih kha an rak puttermi si. Billy Graham nih a phungchimmi ahcun kha a put khawh ve lo i a tluk lengmang lio i Sairin khuami mipa a ra vemi kha an van tlaih i an phurhter mi pa kha vancung khua ka kai tikah ton ka duh tuk a van ṭha tuk Bawi Jesuh Khrih hna a rak chong kho ve mi pa ah Pathian nih a khaukhihmi cu mi van ṭha tak si mi thluachuak a si ti tiang in Billy Graham nih hin phungchimnak ah cun a tenh. Chim duhmi cu Bawi Jesuh Khrih nih a phurhmi a rit taktakmi pawng 200 le pawng 50 a fawi lo. Hlaphuahtu nih cun voi thum tiang a tlu fawn ti a tlukpi ti. Cu tlukpi lio cu Jerusalem nubu pawl nih an ṭahpi. Cu lio ah ṭap hlah u, nan fale ca tu a ṭah u ti. Nihin hna hi kan kan nubu nih hlan kan remhpiak i kan i lawm taktak. Kan fale ṭahpinak hla si ve hram seh. Zeitluk hmanh in cu vailam tung cu rit len ko hmanh seh law, zeitluk hmanh in vawlei sualnak hi rit ko hmanh seh law, Zeitluk hmanh in na sualnak ka sualnak vialte hi rit ko hmanh selaw Jesuh nih cun a phurh dih i vailam cungah raithawinak ah ai khing i a thisen thengtheng in Pathian he kan i rem khawhnak hnga ding caah raithawinak a kan tuahpiak. Cucu kan thluachuahnak, kan vanṭhatnak, Pathian he remnak kan hmuh i nunnak kan hmuhnak cu a si i cucaah mithiang Paul nih zeitindah Rom ngan panga a hme pariat chungah tehte a kan khanpiak ti ahcun hitin Baibal ca kan rel khawh. Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt kha hitihin a langhter. Kannih cu misual kan si ko rih lio ah hin Khrih cu kan caah a thi tiah tehte a rak khaan. Cu a thihnak thisen luanternak kha kannih kan ca ngaihthiamnak le nunnak a si i thisen hi a man a fak tukmi si. Zeicahtiah cun nunnak he aa pehtlaimi a si caah a si. Biakam Hlun Genesis in Biakam Thar Biathlam tiang kan zoh tikah hin thisen kong tampi ai ṭial i thisen thawngin ngaihthiam kan sinak kha tehte an khaan. Adam le Evi nih Pathian nawl an rak ngaih lo ruangah Pathian he an i ṭhen. Pehtlaihnak a rak cat, an ning a rak zak. Pathian an tong ngam ti lo, an i thup. An chiaṭha kha an hmuh khawhmi thinghnah ai ti bantukin an i khuh. Cu lio ah Pathian velngeihnak zeitluk in dah a man a sun, thisen man zeitluk in dah a sun. Ningzahnak vialte hupphengtu dingah Pathian lila nih Eden dum in a rak thokmi zeidah tuah saram thisen a luanter hnuah cu saram phaw in Evi le Adam kha an ningzahnak a rak khuhpiak hna. An ningzahnak a rak phenheihpiak hna ti kha kan Baibal caah kan rel khawhmi a si. Leviticus dal 17nak kan rel tikah cu thisen man zeitluk in dah a ngan le thisen zeitluk in dah nunnak he ai pehtlai ti ahcun hi tisa vialte hi tisa vialte a nunnak cu thisen hi a si caah ei tiang zong kha rak thlauh a si i cucu Moses cawnpiaknak le nawlbia zong khan chim a si. Izipt mi nih Pathian nawl an ngaih ve lo caah Pathian nih dan a tat hna tikah khan Moses sinah bia a chim. Nan i timhtuah awk cu hi ti nan i timhtuah awk si tiah bia a chimh. Cu a chimmi cu hma pakhat hmanh nei lomi, soisel awk pakhat hmanh um lomi tuufa kha nan i lak lai i nan thah lai. A thisen kha nan innka patung ah nan neh lai i thihnak vancungmi nih zan i an pal hna tikah cu thisen a hmuh tikah cun an lanhtak hna lai. Cucu nan tuah lai tiah nawl a pek hna i Cuticun Izipt mi hna dan a rak tatnak hna khan an fater vialte saram zong siseh minung zong siseh Pathian nih a rak thah dih hna lio ah thisen in ka patung i ai nehmi vialte cu lanhtak an si an nung kho i cucaah cun tipil petu Johan nih Bawi Jesuh Khrih kha hi vawlei i a rat lio ah Mi vialte kha hei sawhpiak hna i zohhmanh u khih, vawlei sualnak a kalpitu tuufa khi tiah Bawi Jesuh kha tahchunhnak ah a hman i a hmuhsak hna. Cucu tipil petu Johan nih zapi sinah a kan phuanpiakmi Bawi Jesuh sining cu a si. Bawi Jesuh nih a hmanung bik zanriah an ei lioah chang le mitsur hang a phawt hna i biakamnak a rak tuahpi hna. Nihin ah kannih nih Bawipa zanriah tiin cucu sunglawi ngaingai in kan hmanmi a si i cu lanhtak zanriah cu lanhtak zanriah an ei i changreu a phawt hna i mitsur hang a dinter hna i hi ka thi si hi ka pum a si nan ca ka thletmi si nan ca ka khuaimi a si biakamnak thar kan serpiakmi hna a si remnak thar kan tuahpiakmi hna a si nan hun tuah zungzal lai tiah. Bawi Jesuh Khrih nih nang le kei zong nang le kei nih cun Lanhtak zanriah cu kan ei lo nain Bawipa zanriah in cucu kan hman pengmi a si. A tawinak kan chim ahcun kan Baibal nih thisen kong a kan cawnpiak tikah nunnak he aa pehtlai Pathian he kan i rem khawhnak ding caah raithawinak a sinak kha a kan cawnpiak i cucu Bawi Jesuh hrimhrim nih khan a kan tuahpiak i vailam cungin ka pa hi hna nih zei an tuah ti awk an hngal lo rak ngaithiam hna tiah thla kan campiak. Cucu Luka dal 20 le dal thum caang 30 le caang li kan rel tikah kan hmuhmi a si. Ngaihchihnak in Pathian fuhpanmi, ngaihchihnak in Pathian a fuhpanmi, vailamtahnak i ram ah a rak fuhmi hna caah ngaihthiamnak a um i cucu kannih misual mi vialte kan caah thawngṭha a si. Zeicahtiah Khrih nih a thisen a luantermi cu kannih kan caah nunnak khamhnak le Pathian he kan i remnak a si caah a si. Cucaah hlaphuahtu nih thisen chungah ṭhawnnak a um. There is power in the blood tiah hla a phuah i kannih zong sual phuannak he zumhnak he sa ve hna usih ti ka duh. Khrihfa hlabu 137 kan ṭhut bu in atu ah kan sa ṭi hna lai. Kha thisen na caah ka caah sualnak vialte a thenhtu, a kalpitu, kan sual kan phuannak, Bawipa ka ngaithiam kan tinak, Bawipa nih a kan ngaihthiamnak a vel he kan i tonnak ca dingah a khuaruahhar vel kha na ca bakah ka ca bakah a si khawh ve ṭhan nakhnga hmunkhat te kan van sa ṭhan hna lai i Khrihfa labu 137 kan ṭhut bu tein kan sak ṭi ding ka van in sawm hna. Na sual thilrit in na luat cang maw? Na sual thilrit in na luat cang maw? Na sual thilrit in na luat cang lai A thi chung ṭhawnnak ṭhawnnak a um. A thi chung ṭhawnnak ṭhawnnak Sualnak chungah teinak na ngei lai maw? Teinak na ngei Ṭhawnnak a thi chungah a um. Ṭhawnnak a thi chungah um. Ṭhawnnak a um. Khuaruahhar ṭhawnnak. Porhlawt lungsualnak in na luat lai maw? A ti chung ṭhawnnak ṭhawnnak a um. Calvary tiin tleng awk ah ra tuah. Ṭhawnnak a thi chungah a um. na ṭuan lai maw? Na Bawi Jesuh ca rian na ṭuan lai Kan thi chung ṭhawnnak ṭhawnnak Kan um. thi chung ṭhawnnak ṭhawnnak Nifa thangṭhat hla na sa lai maw? Nifa thangṭhat hla na sa lai Ṭhawnnak a ti chung a um. Ṭhawnnak a ti chung a um. Ṭhawnnak a um. Khuaruahhar ṭhawnnak Tuufa thi. Tuufa thi. Chungah khan. Ṭhawnnak a um. Khuaruahhar ṭhawnnak Tuufa thi sungmi chungah khan. Biahmaiṭhi ka van chim cang bantukin ngaihthiamnak hmual kan neihter khawhnak ding ah hin Khrih thisen chungah kan puan kan sining vialte a sumi si ding kha kan i tim hna lai. Biathlam dal sarih caang 14 kan rel tikah tuufa thisen chungah an puan kha an suk i timi Baibal ca kan rel khawh. Nangmah le keimah zong nen ni ah hin kan boruak sining nih cucu a kan hal bakmi a si i Zumtu ṭha, Khrih zultu ṭha dirhmun in Khrih tuufa thisen ah aa kholhmi, a puan a sumi, Khrih dinnak le Khrih thiannak ai hrawmmi kan si kha kan philh hna lai lo. Cucaah mithiang Paul nih tehte khaan bantukin A man in cawkmi nan si, nan pum hrimhrim i Thiang Thlarau biakinn a si tiah a kan timi zong kha kan philh fawn hna lai lo. IBC kan Khrihfabu nan pastor te, ka nau le pastor te pathum, Sia Thawngpi, Sia Tling, Sia Thang, ka upat ngaingaimi hna le ka lawmh ngaingaimi hna pakhat zeidah a si tiah cun an thisen mizaw caah an hlut lengmang. Lang zeizat an hlut ti ka fiang lo nain lang tam ngai an hlut. Thisen hlut timi cu nan theih bantukin emergency lakhruak thil a um tikah e kha sia thang ra ne sia tling ra ne sia thawngpi ra ne ti a herh ahcun zan ṭim zong au si ko. Cu cu va tlik i va pek a si. Keimah zong hmanh hi langruk te cu ka hlut bal ve. Thikai ka neih ruangah a lang sarihnak hlut ding kal pawn sizung nih an ka khirh le na thi kai le na hlu kho lo ti lengmang si. Voikhat he na cu nau nei ding ka si le zinglei pahnih tiang Hakha sizungpi ah hin an ka hngahter le na thi kai ko nain e thi kan hmu ti lo le na hlut phot ko la an ti an ka au e tiah ka kal ve. Ruah lo piin amah kha hlai hau lo nau a nei kho ṭhan le va in ka ti ṭhan. Hlut kai tim zong ka hlut kho ti lo donghnak ah voi sarih tiang a duh lo le si ko la voi ruk tiang za ko ne seh ka ti kei ka hlu kho ti lo. Billy Graham nih phung a kan chimmi ka duh ngaimi cu thisen ah hin a ti thleidannak um kho lo a ti. Mah cucu khi fak tuk in ka nunnak ah bia a chim ve mi pakhat a si. A bia Africa minak pa nih a thi e thi kha mirang minak mirang pa e thi a herhmi pa a hlut tikah khan zeihmanh buaibainak um lo te. Thisen ah hin thleidannak um kho lo. Nunnak hrawmnak ah thleidannak a um kho lo i cu thengtheng cu Bawi Jesuh Khrih nih mi vialte kan ca a luantermi cu si. Na ca zong ah si, ka ca zong ah si ve. Henry Nouwen an timi pa nih hin cauk pakhat a ṭial i cu cauk cu The Wounded Healer timi a si. A Lai holh in leh har ngai ve. Direct in ka leh si si ahcun hma a pumi pa nih hma a pu vemi va thlopnak tinak khi si. Ruahnak leng kan chim si ahcun sualnak hma bantuk a simi sualnak in a khat vemi pa nih sualnak a neimi va ngaihthiam khi dohung det healer cu si. Cucu Isaiah 53 ah Bawi Jesuh Khrih kong in a langhter i an hrem tuk an ṭhuat tuk an tuk tuk ah minung hmanh a lo lo ti cu cu ahcun dakaw tufa bantuk tein awn au lo te bak an um ti cu mu. Atu Bible ca kan van rel bantukin kha temminnak a tuarmi kha ka duhmi si ko thinak nih ngaihthiamnak a ser tiah Pathian nih a ti lehlam. Jesuh Khrih an rak tuknak le an hmavual vialte kan damnak wung timi cu hma mu hmarung hmarung a tuarmi kha kan damnak a si ti kha The Wounded Healer timi a ṭialtu pa nih a hei kan tinhpiakmi zeidah a si ti ahcun Jesuh Khrih nih cu bantukin a kan ngaihthiam i kan sining a kan hrawmh i kannih zumtu hna zong nih hin kan nun hi midang kan hrawmh ve hna awk si. Kan fahnak an fahnak vialte kan hrawmpi ve hna awk a si. Nangmah kha dong de healer na si ve ti kha a kan sawmmi a si. Cucu IBC zongah pulpit in ka nau le he keimah zong kan nolh lengmang mi si. Atu ah hmarung tampi a neimi, ke bulmi, kuan hma ruangah, ei awk nei lomi ruangah harnak fahnak an ton i an fahnak vialte va hrawmpi ve kha thlacamnak in maw, chawva in maw, thiamnak in maw, thlopnak in maw, a phunphun in sining va hrawmhpi ve kha vailam cung nih a chimmi ngaihthiamnak nun sining hrawmh cu si ti kha a kan chimh. Laimi kan sining te tawi tein kan van cuan ta hmanh lai. Missionary Carson te an rak phak hlan ah kan nunphung kha nan hngal ko. Kan kokek sining nunphung cu nan hngalh. Cucu thisen a luan si ahcun thisen a luang ve la ti si ko. Mit ca mit ve, ha ca ha ve si ko. Head hunting an ti teirul chamnak nunphung lawng a rak neimi kan si ko. Atu tiang kan u kan nau hna Khrih ceunak nih a phak rih lomi Mindat peng Kanpetlet peng kan u kan nau hna lakah hihi a tlau thlu rih lo. Ngaihthiamnak timi hi kan rak nei ve men ko lai nain kan neih ning hi atu Jesuh Khrih thisen Jesuh Khrih khamnak nun a neimi hna nih ngaihthiamnak an neih khawhmi bantuk an nei kho lo. Nizan tini taktak ah kan naupa nih vanchiatnak a tong i Siang Cung Hnin nih motor in a motor a rak ṭin pah in palik sanhnih pa kha chuklei ah rianrang ngai in cycle a van i cit ve i motor a kai liomi ko kha amah nih a va pah le a thi cu thi rih lo nain sizung an kalpinak ah a thi. Tu dong hi Siang Cung Hnin thonginn a um ko. Nizan ah siatling he kan va leng ve hna i thla zong thonginn te kan va cam ve. Ka dam ko ee siapa kan i lawm tuk zong a kan ti. A nu le a u le nau le Khrihfabu nih pastor te nih ngaihchiatnak a tuarmi innchungkhar hnemh ah kan kal. Ngaihthiam hal ah kan kal. A thimi pa hi Palewa a si i a nupi kanmah Hakha bak a si i an ti ning le bak cu nihin hi nau nei ding si April thla ni sarih ah nau nei ding kan si ti. A pahnihnak nau nei ding a si. Khanu te i a ṭa hi Reverend Chan Hnin Thang hi sia a thang min he ai khat mi mu. Reverend Chan Hnin Thang si pastor rian ṭuan mi si. An unau te ai daw tuk an ṭa far te ai daw tuk min si. Ngaihthiam hal i kan va kal ah hin Jesuh Khrih thisen thawngin kan in ngaihthiam hna. Tangka nan i kenmi zei kan ti hnga kan pe sawh hlah u. Zeihmanh tuah hlah u. Sihmanhsehlaw Lai nunphung tein Lai puan tein nan i kenmi tu cu nunphung a si ve caah a ruak tuam a si ve caah kan in cohlan hna lai an ti. Ruat hmanh u. Cucu mitthli tla cuahmah buin thir cuahmah buin kan chimh khawhmi a si. Cucu dawh thisen ah ṭhawnnak um kan timi Jesuh Khrih thisen ah ṭhawnnak um timi si cu. Ngaihthiam khawh a si lomi kha dakaw ngaihthiam khawh a si cu. Ni thaizing ah Sia Tlawng Thang Bik nih phung a kan chimh le miding mi caah thi hi cu a fawi te men ko lai ti. Mirum mi hna caah thi zong a fawi men ko lai nain misual mi fi awk a tlakmi misual mi ca i nun vai thap ve le va thi cu a har tuk dingmi si te mu. Ngaihthiam awk a tlak bak lomi do Bawi Jesuh Khrih na kan ngaihthiam cu. Cucu vailam cung a luangmi thisen hmual cu si. Vailam cung a hung luangmi ngaihthiamnak hmual phun cu a si. Pathian nih thisen in ngaihthiamnak a ser, a nun a kan hrawmh. Zei bantuk biaknak hmanh nih atu vawlei cung zei bantuk biaknak hmanh kan ti tikah Buddhist te hna, Muslim te hna, Hindu te hna nih hin Gautama zong nih siseh, Muhammad zong nih siseh, na sual kan ngaihthiam ti a um bal lo. An chim ngam lo, a chim zong an chim bal lo. Asinain kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun a zengmi pa minung pali nih an rak zonh ve i mi vialte na Bawi Jesuh Khrih an rak but tuk tikah innchung an luh khawh lo tik i innchung an van bauh thluahmah i innchung in Bawi Jesuh hmai i an van thlak tikah hri in an van thlak tikah ka fa na sual kan ngaihthiam ti cu Jesuh lawnglawng nih sual a kan ngaihthiam khawh. Sual ngaithiam khotu bawi kan ngei. Kan sualnak vialte kha a thisen in a kan thenhpiak. Kannih kan rian le kan tuah awk a simi tu cu amah Bawi Jesuh Khrih dawt, zumh le fuhpanh kha a si. Bawipa na ka dawt tuk caah kai lawm tuk ti bia chim peng hi kannih kan rian a si ko. Jesuh Khrih ah damnak tling a um, vailam tahnak ah Khrih cu tong ve lengmang ko hna usih ti kha sawm kan duh hna. Vailam tung hi kan nunnak hmelchunhnak a si. Asinain thlanlung le ṭhilep ca lawngah kan hman ṭheo tawn i a poi tuk. E, thlan, thlanlung ah khin vailam tung cu um. Silole tlang ah zeimawzat um, silole nu nih ṭhilep ah nan hman. Keimah hna hi ka necktie te um ve. Malaysia CCM nih kan tuahmi si lo mu. Hi bantuk tiang lawng i a hmuh khawhmi kha a si awk si lo. Kan thinlung chungah thisen in aa ṭial peng, aa thlai peng a herhmi si. Kan ralpa Satan nih zanṭim ah thah ding in a kan fuh lengmang cu. Chun ceu zong ah thah ding a kan fuh lengmang. Cu lio ah Jesuh Khrih thisen, tuufa thisen cu na thinlung in ka ba na rak thuh ve, ka rak thuh ve si si ahcun cu thihnak nih cun a kan tei lai lo, a kan lanhtak lai. Khakha biapi tukmi si. Jesuh Khrih thisen kha kan i thuh hna lai. Jesuh Khrih thisen chungah kan puan kan suk hna lai. Thiang Thlarau nih a kan ven peng, a kan um hnawh peng ko ti hi Satan rap i kan foihnak hnga lo ding caah teinak ṭhawnnak a kan petu a si hau. Amah belte Khrih thisen ah ṭhawnnak umzia kha kanmah cio tein kan teh, kan hmuh, kan tin cio a herhmi a si. Aiawh in tuah khawh a si lo. Nangmah pumpak hrimhrim nih cu Khrih dawtnak, Khrih ngaihthiamnak cu na teh a hau, na ton a hau, na con a hau. Cu bantuk tonnak ding ah cun Bawipa ka ngaithiam ti kha a lam hmasa bik a si. Ka sual tuk ti hmuh kha a lam hmasa bik a si. Cu bantuk sualnak a vailam kehram kan phak si ahcun ngaihthiam ak aw he kan van i ton tikah cun Khrih thisen ṭhawnnak thawngin ngaihthiam kan si, nunnak ah hrawmh kan si kha. Cucaah ngaihchihnak le sualphuannak khi Khrih vailam tung kan fuh cio hna lai. Cuka hmun ah cun daihnak, remnak, ngaihthiamnak le lumthliahmah tein cohlannak le pomhlawmnak a um. Cucu kannih vialte nih fuhpanh ko hna u sih. Ngaihthiamnak hmual kha kan nunnak hrimhrim ah hmang cio ko hna u sih ti kha tuzan lei caan ah sawm kan duhmi hna a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh.